belun Happy Hour, kontente tebetebes bele hasoru malu fila fali hamutuk ho ita-boot sira. Oras ne'e daudaun ha'u iha ona mini studio El Legendário, com certeza hamutuk ho ita-nia bainaka no mós banda múzika Três do Oriente ne'ebé prontu ona atu hamaluk ita-boot sira durante minutu 45 nia laran. Penasaran no hakarak hatene sé mak ita-nia bainaka daudaun ne'e? Iha ona ha'u-nia sorin maun bonitu ida ne'ebé maka konsege hamorin ona Timor nia naran iha mundu internasionál liuhusi kompetisaun sira lubuk ida. Hakarak atu hatene sé mak bainaka ne'e? Hamutuk ho maun Gerson Oliveira. Benvindu mai Happy Hour, maun. Obrigadu. Di'ak ka lae? Di'ak, sin, di'ak. Ha'u kleur tebetebes ona la hasoru malu ho maun Gerson. Agora hasoru malu fila fali maun Gerson bonitu nafatin de'it. Oke. Ha'u hanoin ha'u hakarak atu husu pergunta lubuk ida ba iha maun Gerson. Sin. I espera katak liuhusi informasaun ne'ebé mak husi maun Gerson bele mós motiva ita-nia maluk timoroan sira lubuk ida. Pergunta primeiru hakarak atu husu maka maun Gerson hahú envolve an iha mundu múzika ne'e sá tinan? Di'ak, uluk nanain ha'u hakarak hato'o ha'u-nia obrigadu barak ba GMN TV. Ya. Ne'ebé fó oportunidade mai ha'u para mai iha Happy Hour. Atu konta uitoan ha'u-nia istória, Sin. hahú primeiru iha mundu múzika. Iha 2006, ha'u foin primeira vez tuir kompetisaun ne'ebé iha 2006 hala'o husi Rádio Timor Kmanek. Oke. Sin. Iha momentu ne'ebá, ha'u foin primeira vez tuir kompetisaun i ha'u tama to'o iha semifinál. Ya, antes de tama iha kompetisaun ne'e karik hahú envolve an, por ezemplu, hanesan komesa kanta ona, ne'e hahú iha sá tinan mane? Ou komesa gosta ona múzika, ne'e hahú sá tinan? Ha'u hahú múzika iha duni 2006. Oke. Momentu ne'ebá hatene ona kanta, maibé sei ta'uk-ta'uk. Ya. Entaun, husi família, husi kolega sira, Ya. suporta ha'u para hatete katak karik labele ta'uk ba tuir kompetisaun. Entaun ha'u mós halo tuir kolega, família sira, Oke. ba tuir kompetisaun, i to'o agora. Agora daudaun ne'e. Sin. I depois de 2016, eh? Sin, iha 2016. RTM. I tuir mós informasaun ne'ebé mak ami rona tanba maun Gerson hanesan artista ida, com certeza ami hakarak atu buka tuir informasaun lubuk ida. Ne'ebé tuir informasaun ne'ebé ha'u rona katak maun mós tuir kompetisaun iha Estrela, eh? Momentu Sin. sira fó sai husi RTTL nian, momentu hahú sá tinan? Iha momentu ne'ebá ha'u tuir tiha kompetisaun RTK, depois ha'u konsege hotu, ha'u para tiha tinan ida, 2007 ha'u, 2007 ha'u para. Depois, 2008 ha'u kontinua ba fali kompetisaun Estrela, Estrela Rádio Televizaun Timor-Leste. Iha RTTL, eh? RTTL. Prosesu RTTL. Ne'e sá tinan ne'ebá momentu ne'e? Iha 2008. I hetan klasifikasaun? Momentu ne'ebá mós hanesan, ha'u sai iha semifinál. Iha semifinál, sin, maibé la hamate espíritu, eh? Sin. I depois sei tuir tan kompetisaun ida iha múzika populár Timor-Leste, ne'ebé maka oferese husi SGD. Iha momentu ne'ebá sá tinan? Depois de ida-ne'e, 2008, remata iha Rádio Televizaun, deskulpa, Estrela Rádio Televizaun, RTTL. Depois ida-ne'e, ha'u kontinua tama iha grupu sira ne'ebé ki'ikoan-ki'ikoan, grupu vokál. Oke. Iha ne'ebá, ami harii grupu ki'ik ida. Ami sira hamutuk iha kompetisaun ne'e mak ami hamutuk hodi, sin, halibur malu hodi harii grupu vokál ne'e. Depois de ida-ne'e, ha'u para tiha, 2011, ha'u kontinua fila fali, tuir fali, ha'u rona de'it kompetisaun múzika populár ne'ebé realiza CGD. CGD, sin. Ya. Depois ha'u tuir fila fali ida-ne'e, momentu ne'ebá ha'u hetan juara dua. Juara dua? Sin. Oke, graças a Deus. I karik ohin maun sempat sita uitoan kona-ba grupu ne'ebé maka maun sira harii. Grupu ne'e naran saida mais ou menos? Depois, sé-sé maka, personil sé-sé maka iha grupu ne'e nia laran? Momentu ne'ebá, ami harii grupu ne'e mós la konsege mete iha kompetisaun boboot. Oke. Ami halibur malu, inisiativa kolega sira-nian, entaun, ya, ami la konsege halo buat ida, ami tuur halibur malu para hodi ensaiu hanesan ne'e de'it, mas la. Grupu, momentu ne'ebá ami harii grupu Different Voices. Different Voices. Lae. Grupu Nar. Grupu Nar haluha tiha. Sin. Tanba kleur loos ona. Oke, depois de kompetisaun iha múzika populár Timor-Leste, kompetisaun seluk tan? Depois de ida-ne'e, depois mak ami foin bolu malu fali, maun Anito Matos mak harii fali grupu Different Voices. Oke, Different Voices. Ida-ne'e mak ami 18 orang grupu vokál. Wow, 18 orang, barak, ya? Sin. Iha momentu ne'ebá, iha 2012, primeiru ha'u foin primeiru vez to'o iha palku boot, hasoru sound system boot, lighting boot, foin primeiru vez iha Same Luak. Same? Sin, iha Same, Oke. 2012. Oke, kona-ba banda ne'e, grupu ne'ebé maka maun sira harii, Different Voices, Sin. Ne'e ema hamutuk 18 orang, ya? Sin. Ne'e automatikamente ema ne'ebé maka iha karakter la hanesan, no Sin. buat lubuk ida. Karik iha difikuldade ruma, iha momentu ne'ebé imi harii grupu ne'e, difikuldade saida de'it maka grupu ne'e hasoru? Momentu ami harii grupu ne'e ne'e, klaru, ami iha beda karakter. Ya. Mas ami la sente difikuldade tanba ami sempre komprende malu. Komprende malu. Sin. Ya. Ba, só iha buat barak de'it mak tanba ami barak liu, entaun palku la to'o. Bangku mak la to'o tiha fali, vale ka? Entaun tuir loos momentu ne'ebá tenke hatete ba maun Anito Matos aumenta tan bangku. Oke. Ita sei hatene tan informasaun lubuk ida husi maun Gerson, maibé depois de ida-ne'e. El Legendario, a masterpiece in the world of culinary and entertainment. A beach atmosphere with natural beauty of Timor-Leste and delicious food. We open the day and loyalty to be able servicing you sincerely with international class of services. We like the wave of the ocean. We know to serve you all day tirelessly, which will be there for you. Belun Happy Hour, ita kontinua ho segmentu ba dala rua, no sei kontinua dada lia nafatin ho maun Gerson Oliveira, hodi hatene informasaun lubuk ida tan husi maun Gerson Oliveira. Maun, ita kontinua tan, ohin ita ko'alia tiha ona maun ninia esperiénsia iha kompetisaun lubuk ida. Sin, sin. Agora ita hakarak tama fali kompetisaun ida foin daudauk tinan kotuk, ne'ebé mak halo husi Indonézia, Sin. Dangdut Academy Asia 2. Asia. Karik maun bele konta took uitoan kona-ba istória kona-ba ida-ne'e? Tanba saida mak maun hakarak atu tuir kompetisaun ida-ne'e? Sin. Iha momentu ne'ebá, ha'u rasik, ha'u-nia an rasik, ha'u lakohi. Oh, lakohi. Sin, ha'u lakohi tuir. Entaun, kolega barak, termasuk maun Nito, Oke. Kolega sira ami husi grupu, ha'u-nia banda rasik, ami-nia banda, obriga, motiva ha'u para bele atu tuir kompetisaun ne'e. Ya. Iha momentu ne'ebá, ha'u-nia hanoin ne'e para atu koñese di'ak liután iha genre múzika, genre dangdut, ya. Oke. Entaun, ha'u hakarak bá tuir kompetisaun ne'e. Ya, oke, iha momentu ne'ebá konsege tama tiha iha berapa besar, eh? Ha'u haluha. Momentu ne'ebá ha'u tama iha 18 besar. 18 besar. Sin. Maibé iha 18 besar, maske la konsege to'o finál, Sin. maibé ita bele dehan katak maun susesu tebetebes no bele lori ona Timor nia naran to'o iha mundu internasionál no ema koñese sé mak Gerson Oliveira. Karik maun bele espresa sai took oinsá maun nia sentimentu bainhira kuandu timoroan sira hotu-hotu apoiu sira-nia orasaun no buat lubuk ida ne'ebé mak timoroan sira oferese ba maun, maun nia sentimentu hanesan atu bele espresa sai took. Tanba ida-ne'e maka ohin, Ohin ha'u mai husi uma, ha'u sente la, ha'u kontente tebetebes tanba GMN TV bele fó oportunidade mai ha'u, tanba durante ha'u mai iha 2016 ha'u to'o, ha'u hanesan buat ida hanesan, ha'u sente ha'u debe hela, ha'u debe hela ita Timor laran tomak ne'ebé durante ne'e fó suporta mai ha'u. Entaun ho biban ida-ne'e GMN fó konvite mai ha'u atu mai partisipa ne'e, ha'u hato'o obrigadu barak tebetebes ba timoroan tomak, 13 munisípiu ne'ebé akompaña Dangdut Academy 2 momentu ne'ebá, ne'ebé fó suporta, fó orasaun. Ha'u la iha buat ida atu fó ba imi, mungkin ha'u iha de'it, ha'u só fó liafuan obrigadu, ho laran boot tebetebes, fó obrigadu barak tebetebes ba imi-nia suporta no orasaun. Iya, nune'e mós ohin maun sita uitoan katak bainhira maun atu tuir kompetisaun dangdut ida-ne'e hetan motivasaun lubuk ida husi maun Nito Matos, husi kolega sira balu mós. Karik okaziaun ida-ne'e maka sira akompaña hela programa ida-ne'e, iha liafuan ruma hakarak atu hato'o karik? Primeiru, ha'u hato'o obrigadu barak ba ha'u-nia belun boot, maun Nito Matos ne'ebé suporta ha'u durante, suporta ami husi 2012 to'o agora. I mós ha'u fó obrigadu barak mós ba ha'u-nia kolega banda Voice of Crocodile. Ne'ebé momentu ne'ebá suporta tebetebes ha'u atu obriga, ou motiva ha'u para atu bele bá tuir Dangdut Academy Asia. Hanesan ohin ha'u hatete ona, la iha buat barak ke ha'u atu fó ba imi, maibé ha'u só fó obrigadu, obrigadu boot tebetebes ba imi-nia suporta atu ha'u sempre motiva ha'u. Iya. Ita husik kona-ba maun ninia envolvimentu iha kompetisaun ninia laran durante ne'e. Ha'u hakarak atu husu fali, karik durante ne'e maun konsege halo ona múzika hira durante ne'e? Agora daudaun ha'u iha ona kasar, seidauk aransemen sei matak hela. Iha neen, ou rua mak realiza ona iha Minus One. Ne'ebé orsida ha'u sei lori iha GMN. Rua. Ho nia títulu saida rua orsida ne'ebé mak sei lori ne'e? Ida? Ida maka Presiza, no ida maka Inan Liberdade. Inan Liberdade. Sin. Oke. Karik maun nia múzika neen, maibé orsida rua ida-ne'e mak maun sei lori hodi anima belun happy hour sira. Ha'u hakarak atu hatene de'it, múzika ida Presiza ne'e, ninia espresaun halai liu ba iha saida? Sin. Múzika ida Presiza ne'e, ninia espresaun halai liu ba, hanesan agora liafuan LDR, eh? LDR, domin ne'ebé dook, sin. Long distance relationship. L mak ne'e duni ona. Sin. Oke. Ida-ne'e ko'alia kona-ba ema ne'ebé nia husik dook, lakon, maibé nia sei presiza nafatin atu hamaluk hakuak iha momentu nia hanesan saudades, eh? Ya, oke, terus ida nusá. Ne'e, ema dehan susar asur terus mane. Oke, i seluk tan, kona-ba múzika ida ba dala rua, ho nia títulu? Sin, múzika ba dala rua Inan Liberdade. Inan Liberdade, oke. Sin, ne'e ida-ne'e espresa liu kona-ba saida? Espresa liu, hanesan fó onra boot ba inan, inan ne'ebé ke oferese nia oan durante luta ba ita-nia luta ukun-an ida-ne'e, oferese nia oan ba luta ba ukun-an ida-ne'e, tanba ida-ne'e, múzika ida-ne'e ko'alia kona liu ba, hanesan fó obrigadu boot tebetebes ba inan sira tanba bele tau eroi-eroi sira ne'ebé ke bele fó, oferese nia an ba ukun-an ida-ne'e. Oke, entaun múzika halai refere liu ba iha, sin, sin, ba luta-na'in sira. Sin, luta-na'in, oke, i asuwa'in sira. Oke, okaziaun ikus, karik maun hakarak atu hato'o mensajen ba ita-nia juventude Timor-Leste, liuliu ba sira ne'ebé mak iha talenta, maibé sira moe atu espresa ou ta'uk, ou karik la iha, lakon sentidu, la iha dalan, karik maun bele fó mensajen ruma ba iha sira atu nune'e sira mós bele brani no banati tuir saida maka maun Gerson halo. Halo favór. Sin. Ha'u-nia lia-menon ba kolega juventude territóriu tomak 13 munisípiu. Karik, hanesan ohin ha'u hatete ona. Ha'u mós momentu primeiru kuandu iha talentu ba kanta, ha'u sei ta'uk, sei moe, sin. Mas karik buat sira-ne'e iha ona ita, Maromak tau ona ba ita, se ita moe, ita ta'uk, ita sei la halo buat ida, i sei lakon de'it. Entaun ha'u hato'o ha'u-nia lia-menon ba kolega juventude sira, talentu ne'ebé mak iha, ou talentu hananu, toka, ou pinta, kualkér talentu ida. Labele subar, labele ta'uk, tanba buat ne'ebé ke ita hakarak, ita esforsu, pasti ita sei to'o. Iya. Importante ita iha hakarak. Sin, importante iha hakarak. Oke. Entaun, obrigadu barak ba maun ninia tempu, maun nia informasaun, hodi fahe esperiénsia lubuk ida mai ha'u no mós telespetadór sira. Espera katak ita-nia maluk joven sira hotu bele banati tuir saida maka maun Gerson halo durante ne'e. Ikus liu ha'u Yana Dias, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé maka akompaña i bom fim de semana i adeus. Mate soe le morai. selu ita-nia rain, simu kilat hakilar, raan fakar fatin. Nahe biti ho raan, mate soe lemo rai tan Timor. Mate fatin barak, buka luta, Timor ba ó Timor. Ei, mate fatin barak, tan ne'e luta, Timor ba ó Timor. Loron toka ba kalan, kalan troka ba loron. Ita nia memória sei nafatin iha. Se karik ha'u bele hamutuk ho maluk ho Se karik ha'u bele hamutuk hakuak ho iha kalan ne'e. Tempu hakat ba oin, ó mosu iha ha'u-nia hanoin. Se karik ha'u bele hamutuk hakuak ho iha kalan ne'e. Ha'u presiza tebes ó iha kalan ida-ne'e. Kuak metin ó no sei la husik ó, ha'u koko atu haluha memória ne'e, maibé laran ne'e sei nafatin hein ó. Ha'u presiza tebes ó iha kalan ida-ne'e. Hakuak metin ó no sei la husik ó, ha'u koko atu haluha memória ne'e, maibé laran ne'e sei nafatin hein ó. Tempu hakat ba oin, ó mosu iha ha'u-nia hanoin. Tansá ó tenke husik ha'u, moris mesak de'it nune'e. Se karik ha'u bele Welcome to Novo Turismo Resort and Spa. Telesta Nature Heritage Company, we combined with Resort Number One Magnificent Resort in Timor-Leste. We presently proud to serve you like home. Excellent bar, exotic pool. With various types and room vacuos with a Timor ethnic atmosphere. We provide international class restaurant. We are here for you. We are Novo Turismo Resort and Spa, Dili, Timor-Leste. I can heal anyone. I must believe I am the wind. Quanto tempo longe de você, quero menos te falar. A distância vai não impedir meu amor de encontrar. Cada vida não adianta mais. Quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu não sei por quanto tempo eu tenho ainda de esperar. Quantas vezes eu até chorei, pois não pude suportar. Para mim não adianta tanta coisa sem você. Então me desespero, por favor, meu bem, eu quero, sem demora de falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Mas um dia que eu pode encontrar, eu quero contar. Quando sofri por todo esse tempo, eu quis te falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. No, no, eu te amo. te amo, eu te amo. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. feels alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I will do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I will do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you're giving me the world to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.